Bondia maluk sira, hamutuk fali ho ami iha programa editoriál. Programa editoriál ami sei ko'alia liu asuntu importante sira ne'ebé rekolla ona husi jornalista STL ne'ebé publika ba jornál STL Valor ohin nian. I maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak tópiku editoriál ba edisaun tersa ohin mak diálogu mak dalan forte kria pás. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután, oras ne'e daudaun iha ona ha'u-nia sorin editór Miguel Malimau. Loron di'ak. Loron di'ak. Sin, maun editór, bele esplika uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira, tanba saida maka hili tópiku editoriál ba loron ohin maka diálogu mak dalan forte kria pás? Di'ak, obrigadu ba ita hotu. Bondia ba ita hotu, ba haree-na'in, rona-na'in sira hotu iha Timor-Leste no iha rai-li'ur. Depois ita-nia Amu Papa, Amu Papa Francisco mate, ita-nia Kardeál na'in 133, inklui Kardeál Timor-Leste, Dom Virgílio do Carmo da Silva, sira hili Amu Papa foun atu troka Amu Papa Francisco ne'ebé mate ona. Bainhira eleitu ona Amu Papa foun, Amu Papa ho naran Leão 14, Leão 14, husi Amérika, Estados Unidos, ne'ebé iha, bainhira nia ko'alia dahuluk mak kona-ba dame. Tanba dame ne'e importante tebes ba ita hotu iha mundu tomak, iha Timor-Leste, dame ne'e importante tebes, tanba ho dame, ho diálogu ne'e, diálogu ne'ebé maka ita hala'o, bele rezolve problema sira ne'ebé akontese iha mundu, problema iha ita-nia rai-rasik, ita-nia rai-laran, ho diálogu. Buat hotu-hotu ita bele rezolve ho diálogu. Tanba ne'e mak Amu Papa foun ne'e ninia liafuan ida mak tenke dame. Ita hotu tenke dame. Dame ne'e mak di'ak liu ba ita sarani tomak iha mundu tomak, mundu rai-klaran bele rezolve problema ne'ebé akontese iha mundu ne'e. Oke, oke. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka esplikasaun badak kona-ba tópiku editoriál ba loron ohin nian. Di'ak, ita kontinua fali ba iha notísia importante sira ne'ebé publika ona ba jornál ohin. Di'ak, iha pájina oin notísia ne'ebé maka publika maka Ministru Justisa no Parlamentu Nasionál mak iha kompeténsia atu fó nasionalidade ba sidadaun estranjeiru sira. Ne'e rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto, i tuir tan mai maka Fretilin PLP aprezenta tan dokumentu ba Tribunál Rekursu, rekolla husi jornalista Alberto Menezes, no tuir tan mai maka estudante estuda maka'as dezenvolve Great Sunrise. Ne'e rekolla husi jornalista Joanina Belo. Tuir tan mai mak governu tau atensaun ba labarik fa'an sasán iha dalan, rekolla husi jornalista Alberto Menezes, no tuirmai Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia Nelson Carvalho asume kargu nu'udar Prokuradór-Jerál Repúblika, rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto. I notísia headline ba pájina oin, ou pájina primeiru mak sarani ba padre parókia Quelicai. I tanba ne'e maluk sira atu hatene kle'an liután tanba saida maka hili headline ba pájina oin maka sarani ba padre parókia Quelicai, maun editór bele esplika uitoan ba maluk haree-na'in sira atu bele hatene. Di'ak, iha oportunidade ida-ne'e ha'u hakarak esplika kona-ba akontesimentu ida ne'ebé horisehik akontese iha postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, iha parókia Santa Teresina Quelicai, akontesimentu ida, ita-nia sarani ida, joven ida ne'ebé baku amu parókia, amu parókia David Xavier SDB, iha ninia hela fatin. Ne'ebé akontesimentu ne'e ita hotu la espera katak akontesimentu akontese duni iha fatin ida-ne'e, nu'udar ita ema sarani Katólika iha Timor, hanesan ema ne'ebé maioria Katólika, ita la espera katak akontesimentu ne'e akontese iha ita-nia rai-laran. Maibé horisehik akontese duni agresaun fíziku ida husi sarani ida, ba amu parókia ne'e. Kazu ne'e agora daudaun iha ona polísia Baucau. Ne'ebé ita hein katak kazu ne'e bele rezolve husi lei, lei ne'ebé vigora iha ita-nia rain ne'e. Espera katak kazu hanesan ne'e labele akontese tan iha ita-nia rai ba oin. Tanba ne'e maka ha'u hatene ba ita-nia sarani tomak, liuliu ba joven sira, buat ne'ebé ladún tama iha, ladún simu atendimentu ka buat sira ne'ebé iha parókia laran, tenke ko'alia de'it, tenke, tanba ita ohin ha'u ko'alia ona kona-ba dame ne'ebé ita-nia Amu Papa fó mai ita, ita hotu tenke, buat hotu-hotu tenke rezolve ho dame. Labele halo agresaun, ho violénsia. Espera katak akontesimentu ne'e labele akontese tan iha ita-nia rai laran, liuliu iha parókia, iha dioseze Dili, dioseze Maliana, dioseze Baucau, ne'ebé akontesimentu agora ne'e, espera katak akontesimentu labele akontese tan iha ba oin. Sin, ya. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka notísia headline ba pájina oin, ne'ebé esplika tiha ona husi ita-nia maun editór Miguel Mano. Ita kontinua fali ba iha pájina segundu, polítika, lei no ekonomia. Notísia ne'ebé mak publika pájina segundu maka Prezidente Dilma Rousseff seidauk iha koñesimentu kona-ba kontestasaun Fretilin ho PLP, rekolla husi jornalista Teresina de Deus, e tuirmai mai mak MKI kapasita funsionáriu 25 ba jestaun eskritóriu, rekolla husi jornalista Tomás Reis, tuirmai maka husi estajiáriu, rekolla husi jornalista kona-ba Vise-Primeiru-Ministru lansa website AFAESA, no headline ba iha pájina daruak nian, ou pájina segundu mak KHUNTO husu governante apreende kréditu bens no móveis. Para ne'e maluk sira atu hatene kle'an liután, maun editór bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Ya, notísia ida-ne'e importante tebes, horisehik husi partidu KHUNTO husu ita-nia governante apreende kona-ba direitu bens no móveis. Bens no móveis ne'e hanesan sasán ne'ebé, bahasa karik, barang bergerak no barang tak bergerak. Barang bergerak ne'e maka hanesan buat ne'ebé hanesan kareta, buat ne'ebé ita bele muda. Barang ne'ebé labele bergerak mak hanesan rai, edifísiu sira ne'e ne'ebé, ida-ne'e importante tebes, husi partidu KHUNTO fó hatene ba ita-nia governu atu apreende kona-ba ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak problema ne'ebé akontese durante ne'e barak mak kona-ba rai. Ita hatene katak iha tribunál, kazu rai ne'e barak tebes, tanba ita-nia governu seidauk hatene loloos kona-ba direitu kona-ba bens no móveis ne'e. Sin, di'ak. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak esplikasaun husi editór maun Miguel kona-ba headline ba pájina segundu nian. Ita kontinua fali ba iha pájina três ou pájina datoluk nian, sidade no munisípiu. Notísia ne'ebé mak publika ba iha pájina terseiru maka, ou pájina três maka governu, husu governu moderniza sidade Dili. Ne'e rekolla husi jornalista Emerenciano Pinto, e tuirmai mak sistema kadastrais iha ona. Ne'e rekolla husi jornalista Emerenciano Pinto, no tuirmai mak estrada Ainaro A ba B, ne'e rekolla husi jornalista Carmen Ximenes, no headline ba iha pájina datoluk, pájina terseiru maka husi Janeiru to'o Maiu tinan 2025, Diresaun Munisipál Transporte Komunikasaun, DNTK, Baucau la realiza ezame karta kondusaun kareta ho motorista sira, tanba la iha pesoál ezaminadór to'o agora sira sei rejistu de'it. Ami-nia maluk sira atu hatene kle'an liután tanba saida maka hili headline pájina datoluk nian mak DNTK Baucau la rejistu ezame karta kondusaun, maun editór bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Di'ak, iha notísia ida-ne'e importante tebes ba ita hotu, liuliu ba ita hotu ne'ebé uza kareta atu halo movimentu ba servisu, Kona-ba horiseik, ita-nia jornalista famozu Sibo Kau hakarak kona-ba Diresaun Munisipál Transporte Komunikasaun Baucau nian, ne'ebé seidauk realiza ezame karta kondusaun kareta ba motorista sira. Ida-ne'e importante tebes ba ita hotu, liuliu ba sira ne'ebé uza kareta, halo servisu, movimentu iha munisípiu laran, iha, hanesan mós iha ita iha Dili, ida-ne'e importante tebes, iha nasionál mós ezame ne'e sempre hala'o, maibé iha ne'ebá seidauk hala'o, tanba ema seidauk rejistu, ema mai rejistu, maibé atu ezame ne'e seidauk halo. Tanba ne'e maka agora daudaun rejistu ona ema 400, atu halo ona ezame. Espera katak iha tempu badak sira ne'ebé rejistu ona bele hala'o ezame. Ezame. Tanba ezame ne'e importante tebes ba kondutór. Kondutór sira bele hatene Tanba regra sira. Regra sira ne'ebé iha estrada. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak esplikasaun kona-ba pájina haat nian. Ita kontinua fali ba iha pájina haat nian, edukasaun, saúde no umaniora. I notísia ne'ebé mak publika ba iha pájina haat nian mak bolsa kandidatu 185 sei koloka iha tempu badak, rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira, no tuir tan mai seluk iha publisidade, no headline ba iha pájina haat nian mak Parlamentu Nasionál lamenta dosente UNTL hasai liafuan diskriminativu, iha ne'ebá hateten katak Parlamentu Nasionál liuhusi bankada Partidu Demokrátiku PD lamenta ho dosente balu iha Universidade Nasionál Timor-Leste, UNTL, liuliu ba Fakuldade Medisina Siénsia Saúde, iha Departamentu Enfermajen ne'ebé hasai liafuan diskriminativu hasoru estudante ida ho kondisaun defisiénsia. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kle'an liután, tanba saida maka editór sira hili notísia ne'e ba headline, maun editór bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira atu bele hatene. Di'ak, notísia ida-ne'e mós importante tebes, ami publika iha jornál STL ohin loron nian. Iha ne'ebá, Parlamentu Nasionál lamenta tebes dosente UNTL ne'ebé hasai liafuan diskriminativu ba estudante. Estudante defisiénsia. Ita atu hatene katak ita-nia moris, ema hotu-hotu la moris ho kondisaun normál, maibé balu kondisaun la normál hanesan defisiente sira-ne'e. Fatin hanesan universidade ne'e, fatin ida-ne'e atu forma ema atu sai di'ak, eduka ema atu sai di'ak. Tanba ne'e maka ita-nia reprezenta povu iha Parlamentu Nasionál lamenta tebes ho dosente ne'ebé hasai liafuan diskriminatóriu ba ita-nia maluk estudante ho defisiénsia. Espera katak ba oin liafuan hanesan ne'e labele akontese tan iha fatin ne'ebé forma ema atu sai di'ak, eduka ema atu ba ema di'ak ba nasaun ida-ne'e. Sin, sin, hanesan mós ita-nia lei mós hateten katak labele diskrimina ema ho defisiénsia, i husi parte igreja nian mós katak ema hotu hanesan iha Maromak nia oin. Di'ak, maluk sira, ne'e maka notísia ne'ebé publika ohin iha pájina haat nian, ita kontinua ba iha pájina lima, pájina lima opiniaun no editoriál, no editoriál mak hanesan ohin maun editór esplika ona ba ita kona-ba diálogu mak dalan forte kria pás nian. Ita kontinua fali ba iha pájina neen nian, desportu, notísia ne'ebé maka publika iha pájina desportu, pájina 6 mak manán EL Clásico Barcelona bele asegura títulu La Liga iha semana oin. Iha nia hateten katak vitória Barcelona nian hasoru Real Madrid iha eventu El Clásico sei hanesan vitória ida ne'ebé krusiál tebes ba Las Azulgrana, tanba vitória ida-ne'e mak halo sira besik liután ba iha títulu La Liga. I tuir tan mai maka Gronder manán 92.87, ho pozisaun hanesan hasoru Nuggets. I tuir tan mai maka Prokuradór-Jerál rekoñese Xi Jinping nia rekomendasaun iha kazu violénsia bazeia ba jéneru, intervensaun Ding Xin, Prokuradór-Jerál, iha okaziaun aniversáriu Xi Jinping no lansamentu relatóriu, 28 de abril de 2025. Di'ak, maluk sira, ne'e maka notísia ne'ebé publika iha pájina 6 to'o pájina desportu nian. Ita kontinua fali ba iha pájina 7, kontinuasaun, iha notísia ne'ebé publika iha pájina kontinuasaun, pájina 7 maka Amu Jovito do Rego hateten katak Amu Domingos Maubere sei moris hela. Tuirmai maka setór infraestrutura, di'ak, ne'e rekolla husi jornalista Joaninha Belo. Tuirmai maka setór infraestrutura komesa la'o ona, turizmu, agrikultura seidauk bokan. Ne'e rekolla husi jornalista José Coa. Iha notísia headline pájina 7 maka Amu Jovito husu komunidade sira atu labele tau padre nia foto iha públiku, tanba ne'e, maun editór mós bele esplika ba ita-nia maluk haree-na'in sira, liga ho ita-nia padre Maubere ne'ebé mak oras daudaun iha ospitál hela. Di'ak, notísia ida-ne'e importante tebes, tanba iha média sosiál, sin, ema espalla informasaun ne'ebé ita-nia Amu Domingos Maubere mate ona. Tanba ne'e maka Amu Jovito do Rego nu'udar vigáriu episkopál asuntu pastorál Arsidioseze Dili nian, fó hatene katak notísia ne'e la loos, agora daudaun Amu Domingos Maubere moris hela. Tanba ne'e husu ba sarani sira atu reza ba Amu Maubere, bele ninia kondisaun ne'e bele rekupera fali. Labele espalla informasaun ne'ebé la ajuda atu amu nia kondisaun saúde ne'e di'ak fali. Tanba ne'e mak husu ba sarani tomak iha Timor laran atu reza ba amu nia kondisaun ne'ebé agora daudaun amu iha tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, labele publika tan notísia ne'ebé la loos iha média sosiál. Iya. Di'ak, maluk sira, ne'e maka notísia ne'ebé publika iha pájina 7. Ita kontinua fali ba iha pájina 8 ou pájina ikus, kona-ba figura, no figura ba edisaun ohin, loron tersa, mak figura husi Tomás Pinto, no presiza hatudu língua moris disiplinadu no kriativu ba estudante sira. Entaun, tanba mak naran no atividade. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka notísia ne'ebé maka publika iha jornál husi pájina 1 to'o iha pájina 8 nian. Maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak atu hatene kle'an uitoan tópiku ka notísia kle'an ne'ebé mak publika iha jornál ba edisaun ohin, husu ita-boot sira bele lee kompletu iha jornál Suara Timor Lorosa'e ba edisaun ohin nian. Di'ak, maluk sira, ne'e maka rohan ba programa editoriál ba loron ohin nian. Husi estúdiu, ha'u Emerenciana Pinto, ho Miquel Malimau, hamutuk ho ekipa hato'o obrigada i loron di'ak.